Нөрөнөргө күндү сакамсыр убакта автороонда бары спорту сеңелетчилер. Де бары келеспиккет булу, күпүккү булу, тайм-аут, спортивный бери, бетин, үлетин сагалыр бу сезонга, саңа сезонга. Ондоттон бегиме буйыл эми каш чеппер аксын күнүс эки жаштан буга бириге таксабыт. Онан көтүп бакка биги бериле бидин көрүн. Бүгүн өттөн биги студия бүтүгөр ыл жетти келле. Тобу билерге булу де. Бу сол жороя сахабыт серин аттапыт. Сурд олимпиада чемпиона Василий Стекаловский хелен олорор, бу метеалимен тутан олоробун. Онан тон кини бу итен үйретен тарбыт. Россия түйлях тренера, тус тренера, Василий Егорович Стручков хелен олорор. Онан таханан кини ағат, төліппет ағата Ян Николаевич хелен олоролар. Онан де бүгін бит жасу сата кинилері гетті атақ тәпсен олорон кәрсет яппет. Беге аға сафирге үлер дейбет, онан 32-00-616, телефондардан бәйгәт әгәрдәгәтен үйтүләр бүтән бере хатынса. Сәпчә инде дин турам мен берине сагылыбын. Анда мәтәле ике кара гүдүн күрдүк. Камерен нигә урум? Сүздә ырахан буяһына, сүздә ырахан яһына мәтәле бит. Оны да бу мәтәл хәддә кәлбетен туңдан бүген кәрсәт яп бит. Сәпчә тен Ян Николаевич кебере хайн хәп. Баста кәтәле кине булганы бер узалдантан угын көлтенде. Угын көлтен бүген хәсәд аяннан келле. Ол икән арчас паромынан устан бетен масмасына аяннан келле. Ха кепсә элбәк кепсә нә келле. Җәрә Василий туна кепсә ханны тәрә үтәй. Ханны гылгы, хайта гылгы, онны кине туна кепсә. Кырау хайтан хайта кәтәй. Үтәгем булдын күнде сакым тирен олақтақтыра. Тұн бұл бе баша бұд түнче 900, 19 жылаққа ғатыр жағайын екі күйінігер чөрепчеге дейін бе өзір төрәбіде. Мен кәргенім Валентина Васильевна пейінігіне дейін дейін түн төріптақ. Беге семияға екі ұғы бұп болар. Кені едейдақ сақаяны дейін. Оттан ваша болған оттан кыра ерді ғаттан тұн бәйті алға сама саятеліна онына бәді талар бұд етілі біт деген бәді қоқылы орызды задан етінлар кәмігер толырар бейді да мен кен еқай бекеті өсті пап тұр дабат әді ол ең күрір дағаттан сендік бәйті өбесе еттен бәйті бәрі дақтақ Оны үйвістіген, алдықы дөңі дөбірай ол. Оны ұттан, кейін ұттан еті бәйті де құлғанын білі тұға ұғастан бе кәнеке бейл бейпет. Қаста ағыр бүл бүкеде? Мен олғаны бастан күспіт тұға ұғастаты сақияны. Оны білі маңды қуарықы көрділі марамыд. Ол кыспытуга ухастах тен нер нерингурига сувак тен коррекционный школа бар дейбіт сетка бұд да Дария Ивановна социальный вилья хаттах бұд ол кені сүйіға дәбіт оны мейді бастан кыспытын тен оны көрді бүпіт оныдан кәндеке олықтата оны қалта аллаққа бары семьянан Нені білігі көрінді бепекенне бағасыны әме апсиледі байдабыттыра. Оны ме туға ұғастағы біттен. Олады, істі бәттенде? Туға ұғастағы, олы мәртақтық істерденде. Олығы істі бәттен бұдақ, мәртақтық істерден. Әпті, оны олдықтан, оны бағырамы бұл олар бұдың екенлерін емдетен, жон бұл ғынақ бұл. Наға жүйді. Сөп, бияқы әрген тейділер істей қайын, бастығы істей әтші бет. Тәрі? Алло? Алло, дұрабыларуын. Қантан әрінді кедей? Үйе жаңғыттан. Оу, үйе жаңғыттан әрі бұл. Тәрі? Істей бет. Бағарығыт сетегелері, үсті үрдіктен үлдіккен деп шағылы. Әғалдіңі кітті Чымханым Александра Гавриловна, оны көрі тұсты қол әрі.
Bildim bildim. Sep naha şüge. Maktav bir hata anıttın da. Aha. Aha dediler. Bir kankaya aldığım masada otasıldı öpür. Ben takırılan vardım onu. Bir de bildiğim başarı yer oya bir gayet etkiler. Bar budan dedi. Bir kayağına ne diyeyim. Bir aldığım masada öpür. Oğan dedi yediği bir de Vatikistan'da. Bar eti kulüp kabili yer. Valla senle emir tutar. Ne maktal boldun zuvanigim mutlaka. İşte bir hacı anlattın. O sırahtın eridiler. Öste bir deridiler. O vakit de toktalı vakit gidiyorlar. Alo. Alo. Min bolan. Teşekkür korasın zuvanatın. Min bolan. Vahşini eğer yakın da karabın. Yine bile duru bebna kaçakta olan baran cennabı primer bola pecerikten naha kremin yerebin asnabın. Onu valla gana bu videoşetten iyice yakın bir arabın bu surda olimpiyada tuttuğumutlara neyin toga televizyonundan kodde bakırı. Sebep maktal. Eşte bir deridiler. Bu okan tenip etiyak bitti. Oluk toktalı vaxt kiretir var. Tiyilikka. Alo. Alo. Dırabalar. Dırabalar olan. Akan tenere indikti. Bu karattan karitona verildim. Ne hangastan de? Ne hangastan. Эти бу тосту гомнета чоровчи дрин пенигине жете ди. Отчатлар эти байбал пенигин аймактарды эти динетин тууна нашетеди. Сеп эти не бити якпет эне каянда эпет якпет эти итиларга сеп кратык токтоду каянда токтолу вак кие тураллар. Бирин галжитте бидисти хаян Аллах манды чахабы бирин итихтере. Аллах жонда хенер биттер агат яхтер магараллар анын те кратык барстыген агаям мите бон чимите кепсет хаян. Сеп антан бу Ян Николаевич эттеди. Бу истеремер тах болон нюнинг диге хабар бакетти. Оголор күттүгөр. Олата хеги оголор күтүшө диги истелерин түгөр үшө ёлго багаранга банда хатти. Анда касыл ала дүгүдөн нюнинг диге. Анда бе нюнинг гүлет Ян 11 сыл болу. 11 сыл дүгүдө. Оголор гос колуна бир директор эле. Бүй директорлор да. Анда оголор аттан наха бүчүгө кора. Naha çok canlı. İki yıl döndü bu devi patta. Allah bile yeter kadar yeter harf bu barıta var nahtı. Onda onda oldu hacı. Onda yine kihi bulan var da hacı. Onda tuttuğu onda kibi bulan da hacı. Dere Vasili bulan aparat da isterdi. Hala canlı hayı yıllardı. İnterviyün bir yeter onları bırak ki internet kadar hürri bütete. Allah o şey dük isterdi patta diller. Onda bir aparat da isterdi. Aparatı o kanı kuhanı isterdi. Tuttu hacı Allah istedi. Ona ite dibute ko jabil ana unga ku ga gar aparat ta hadir o kuşta aparat ta hadir dere basiliga tuli bir yakayan je bihige bu sahabe sirin giroyu gar to olimpiyska chempion je takhis patem bu to ga jeter sur olimpiadany onda paralimpiadany bir tenden turalar de o to olimpiadany kay bu tenga bolar onun je 76 haltan je bir tegen 76 hoga hakiki ta olimpiada bastada je je 76 haltan je buyu биһиги болбут те саха бола Василий Стрекаловский баран Турция Samsung коротыгар көл кемес метале олар хитесте те кини хатылы бере кайда Василий дорава үтөкөнне аха жара энтон энтол гүн эл бакы кеде хар булукта бары же күйөк кананны өкөт кетил дорава булукта тер эмбем линде бартын аспидин кен хастой аспидин кен же өйдө те анда хадда кый кел бите ол сене күрәтхини на хадда гаде ол арсиене мана кый бутын ди арсиене кый бутын ол аме ыхлас кызлар кеси бу буда же Аллах эти хиле аксулла Onun o kanıttan ne böyle bir nerede her kanıtay vosen kanı kanı derttem kati. Bu Rusya'da inine spor bağlas popud. Öyle bağ barbuta spor bağın ne bu Rusya kanı spor darbud. Moskva korka bunna put Moskova açı kafiyen korktur gaz puttra. Bunna spor şöyle tenga han var tramba toho katenga. Yen bu kırktığı için bit, onda bu Çekhovka in bazılara sportinde bazılara şöyde, onda kim bir ulan boksör bud, çoğu boksör bud olimpiyat bud, Georgi Balashin'e bir anda spordan mı tevit, ol bazıları spordan mı bud, onda hatışkalara bağlılara spordan mı dönler, onda Balashin hatışka temi var ete, onda o olimpiyatı toka indik spordan gamiye. Мисхис бордасга ханы шөй словилах деген дептен. Же атан бу сурд олимпиадага хаңы тар дел бакки барды. Же үс ки бар бит. Үс сахабар бит.
Валерий Чемпосов, Егор Скрябин, де? Егор Скрябин, он Василий Стрекаловский, де? Он на бар дегут, он бас тыкы кюн, дере, бастан, тылки мне хабирах, если, украсти, гаки лепленнене, бу, Уолаттер сүрінден, хаджибуд, кинлер тустерен, дерегер, Василий Егорович кабирах, хайс, дурш көпка, Россия тюлях терен, дерегер, де? Тон, вис ол, Россия чемпионом был бы тогда, он там был на хорошей тренировке тогда, был барабар баттера было сюда олимпиада, то есть перекидка им была было, то есть усахане утолера тух пай было один, это а яхки были тогда, он там был на тух, он хотя да хвост был один, девятый, он хотя да джерка мигер, тух тренировке, тух, то на симбир тух бастапки ха урлдар было заявкалара, он там был аттар уже Мандалан, когда уже уделим дуатер, уже берем на удар это было. Уже катаемся толстан, кинер уже бар, был сурд олимпиада, берем низ бургар, бар там бар бит. Удар, колобар. Бунин скрябни гордаваны, бувася даваны, и катаемся вонюш сурд олимпиада, а катых тоже бит. Он мы катаемся толстка вася, он на гоша, кемиха Сергей Николаевка, комлюс биттере. Сурд олимпиада, а катыра. Лену дах. Это один из тех сборов барбетера, генера Эдбах. Сборов барбетера. Ссылка голова в беге. Сайна была еще сбор гадя. Хаджар был так был. Он отвончал бы. Он их садил пыт. Он то на химмир и микодах мне. Ким ли лир, ким тугара хаир. Ты не лир, ким мир. Он эти ер был дахать. Он нам был уатер. Ба олимпиада тус тохта отыр тоңдар деп мен кенер. Эрхуллах бу сыралара үйлерин түмүнгө ба. Үйлерин түмүнгө. Сеп жантон күрөштөйгө күрөштөй болла сурд олимпиада басты күнгө би эрене катас бүтпөт олардан тон хомо жок ен бийик эки бол бүтүс керебин онун үчүн посап эккен бес мести болган калдылар. Же басты күн түмүгүнөн. Жантон хогото эрел бе калды. Эки күнгө тустар Василий Стрекаловский. Жантон тел гарахнатай Василий Егорович. Ол эки то хамми то бир мери эреме дуа тел болду. Аны мына шөй батык Россияны кай бүттүрө. Олар би металл ки ватандык бүтте. Тугатыр. Онтон эккен бес мести болап бүттүрө тек сулагатай. Ок сулага бай болду. Тон. Тэмир ханым бай тренер эренер болду. Бетерел да болду аны тренерлер болду. Тэмир. Тоқты тоны басыға мен әрінер етім. Кені кесеға деммін. Оны түнен тон. Түкірігі күтуші тұстын. Сонды олимпиада чемпионы болды да. Ондық. Оны тон. Түкені бұл үлелерін түмеге деймін. Емір бар түлеттен тоқтан кәлір бұл бұл мандық. Анырады бұл түрместілі еқтін өсепеті. Кратибет аға кеймінер. Ар екара психологическай Малыгынялар, тибеті яғын еп. Жәрі, Василий, бастығы күнен көрдіған де? Бастығы күнен көрдің өнті табарастарын, Егор, өнті Валери, бәс месті ол бұттыры, онтан туақ бар, әпетінес бар тәне сүгілдер бұла, де? Бары бұл аны, үрдіға ұлыған делегация бар бұта, төт сылғы үлілер ақтыра, де? Бұ металлға, де? Металлға еден. Оны бұл аны, туақ бар әрел, бұл народ әрелі, Россия әрелі, дөйтті әрелі бар тәне келді ақты. Оны қайда қадай? Түн қайда ұлды үйдіңін күріқтегеніне? Онтан, ол күн кенер тұста кәмінерлер бе, яғынан арай дәрәді бі. Ол ең просто жонтан ета-ета үлі қайда әрлері енде Маран яғани хен, оңа бі яғаным шөйді. Просто қамсам ұппы, қайғам ұппы, тұрғылап ұппы дейін. Онына тәңгі яғаны туын ағам баран сарады. Үйте, зәтіреке хен, тұсталарын көрбәк көте, ғысы сама бұппыт, ағы, онына дүрізекі көрбіппіт. Онына, конечно, болтан бір, бір ей дағытым. Онына, мандық түген болып түгер, хен бір хасын, тақсан, кешік Анна бары манна юрук биткен. Анна бары, конечно, тух атмосфера, олимпиада туга тух бавит, накаллаха бит. Анан... Уйер ки уйер, дейне, ох, хаян халыха бит. Эсергелы ты просто тостан халыха не пыла, дейт, психологически. Тоха дейн, нахал бак журналист, мин бям харта, ирио дежене ехатю, хиджу, прокатионну гэдэ. Олох, қаз бидді қардығын барды, камера атю, рәжалла, олох, кей боға, туах, анды иди барды қоралар бұлай, дейн. Кия қоспар келен ұтыяда ұтым. Тоғар атаны түйіп атағам. Икі үш сәскілді ұтып ұтым. Оның әсілі тұрған ұсы сәрәққа ұтым. Шығағы бұл ғай ғаны беттәнің бірін ұсы әбекке олар әді құрықты. Олығын
Ахан марана Вьетнам мужогратта ма. Жа бас биги бардым каралар болганда жокка. Сайт нэмди каралар болот. Жок чок ол чок хайды кайтылат ади барларын. Ол кимне ате де титулдарын айтылары Василий Егорович кимне кай кайтылат ади. Ол барларын ол эрел жакты кайтылат ади. Болгарияны кайбыта баста. Тох ситилактыр. Болгарин болдор өтөн тох чемпионат мира призёр ол балах. Он там был Карипан, тем был сорт олимпийский чемпион. Да, чемпион. Он ханнера там тот сорт олимпийский чемпион, он мир чемпион был, это украинец. Украинец. Он барадарын, он хмене пекудук ди, он барадар бараттан ди, он чал хайтак бути финал гади. Он не хайдара бир энергия бути. Он тот тухпут утарсачу бут. Ол Палестина ноо бокулду күстэ. Ол бутчинг да бутчинг Иран эсете же. Күстэ Иран эсете. Онун жахайтан эте настройка Василий. Антон настройка тогата. О 100% это бу то эпитнесете онна бу сулдар тохара бу лавит лавит тимге бу финалга 6 минутте хер уже баарлар тен. 6 минутте хер уже анан тох бар бунан Тухкиш бар намбарат на кисиханале ден. Гаса. Дианда биг эми көрүп бүт алта аксандан тимтемиз. Ол бастан бир кидилер, онтан бир кидилер де. Ал качыл көтүгө. Ондан те төт баг барам тер битенде. Ирани хе. Ол төмөн баарда бала. Те онда бите эгер де хорон жөндө үйдө доктор уло де. Төт алтага котторан спитен онтан те көбөргөн жүкөр эки бала бите. Тене Василий Горевич кепсере хорон үйдө бите жөнгө те. Көбөргө көбөртө эгер котор болгон эки бала херетиу эки бала берели билинде. Итинне бу Вася атагала атагач. Мен атагала атыгар болор судья кинега мындык замечание берер. Буен пассивный кинжен. Он только бир атыгарын ара кеймендик атагала атыгар. Эми мындык замечание бербите. Онтон Вася умсатардан баран коннон аттыман таптыгар. Коннон там таптыгар кинте котан таксар. Котан таксар була. Анти котан таксар. Таксыттан котан таксар. Котан таксар даганы Серети он икки балды. Икки балды. Ам эт тахты бел битер. Ам эт тахты бел битер. Анан кыйын кайда анан би Василий Янови. Де өсөтү бул агат деп бит сахан ротун аттан. Де бу хака ротун ухан дорбутта аттатта же аксар аттатта. Де анан агата Ян Николаевич же онда тие жүтүн же. Ие. Тиен же бартын эле караганан көрөн ол көргө жан же. Де кайта кайта ан ол жача караганан. Эптен мен горготан тустуна тан сүсө билисе билүбүн. Тусту бу алар атан ким бир гарык. Мунун аде бу бу бир программа там тайма аут кай келди да көрөбүн. Ябадынна. Онда бу бәйем же йыла карак менен көрө уалар орбуттан бу уал бармактан абын. Бу уалым же чемпионна мен мана кай келди амде. Уалдын сөпке йетен кеге бу гынамын. Тотан олимпийский туакты на тана галлахай болла. Мен ан баштан ите Москваны көрдүм бу. Бастыгым бар артында. Ан баштыгым. У Москвала ядак петем иштай беретим. Москваны көрөлүгүн демин. Атам биле көрдү аштар биле ятелдер ядылы Москваны көрөм болду үйөт бик кейди. Атам биле онду бата бен. Ал Москваны ре бул бака тур сени ме бата? Тур сени гөрүн сата келге та же бута. Бастыгын тастан же. Эрчи макарып она Оган си Семеновна бу аламыт бейбит көрө дейлге ахты болан маппыт. Тон ол олимпиада галды деген токту сүрдө бүтүгө не жөлө бу кедек мен олимпиада галды мунду деп дуу деп курдук. Мунда то тусту жагат ки так битне жагат кедек. Баштыгы күн алап аллакай соот кете. Тогонап кенет бүйрөт болуп бир бол бут үз мести болуп эти сурд олимпиада чемпиона андер чемпиона призора токтотан бе саме ерлер болдон аны көрдөк мен сет тоңго таккалар аны сет тоңго таккал болду бар дурова е этяхи нак баага келди тонто мен аны баалар бар атан каксыда саха шеринен бем дойду мен е е бем бул яны мен атан каят баттым де аганы де бир дакпен де бир дабар денде де бир дакпен же сакалы макалы ваннат тенес ол биле бачинкама тетелеганан дигар дойдум жем бурун ооне телгетен баранмын же аны бур жеп мен бу туртияр турбап мен бу дойду бар турамын жем бу бачы тарап жетим буурттан болан бар аны бу жабы манна турамын же мен
мен де бүк билек көкөлдө айбын. Аа, наан деринен жана билеген биги хатыр экен менен реклама токтолгон болуп, окантен бу Ян Николаевич капсанист деп. Олос интернетине капсанына келен олор анын тайм-аут бирини көрүн, колгас реклама токтобул кенеттен капсативтин салгып бут. Кана даратман. Сөтүгүл үтө күнүнөн күндү телевизиядан көрөчүлөр болно, радиодон иштечилер, эги ага сефирге тайм-аут спортивный бирини көрө, истелер ал беги ага сефирге лимит 32 11 616 32 00 616 телефондорунан касса жок. Агар дагы тен уйтулар кетин берен ийе кытынчып, бияка бүгүн ылжытты келле сагабычырын аттапыт, беги герой бут, сурд олимпиада чемпиону Василий Стрекаловский. Келен алар онун кенет төрөп агата Ян Николаевич, онун кенет туз тренери Россия тюрьмах тренера Василий Горестрюшков кэрэн адроллар. Сэп, кэпсативитин салгывы джай Ян Николаевич, олу угар хагар кизэнгэн джай, шэй бады кэпсанистахын реклама булан халбыда, нэн халгы кэпсирга кэддэхэвэ джай. Тидэн, дэйбидэх, тэрэбэд боргун, бачын каруктангэн джай тидэн. Оны тидэм джай, тау бастыгы кэмэдэ уандык тэмэктэнна, ортан джай гасин сэпгэ бардахпэ джай, Оны гуляй мэхэ дэмэн сүстаа, сасын басыбы халла дэн сүрдаа халганы гэппетнэс, мэхэ мэ төрэппэ кийгэ. Дэ бүл юар бүрэ кэламан дэ баасы олах, дэ бүтүн сақытын нооруутын түйхэн беремен нада барасия чийхэ. Тоғты сүрдаа гэппетнэс болан. Та кэллэм гасын сүстаа гэлэм барамын уолым долгу элэм билэр болан бэ. Оны мэн уолхан эппэкэмэн туа гэттэм басап. Жалы эн олах куттанума, эн бэхэ вэккэбэт, эн кэнгэр мэн бар бун. Анан сасын алак бардым тоого түхөнбүт каятарда пьедестал үйбүрдүгү чеп жалгар такка бут жаманмын атан сообщение буну үтөн бүттүм ону ол түн эме бэм алак кэкэяны уу түйбатым тоогер буну жанта сасын деген тийди бит аны туурактан ме алга бу бэби кудук тустун алга билелдер алга алдалар ондан бәйлерін кейхеті, дойдыларын кейхеті болдақты болды, ана ғатын тұстуқа, үйшөйдік тұстар тұстуқа, бұл бейхе құддық, бұл сесім бергі әлдерлер. Нөттен, Украине тұстан финалға таққарға білі, тиемін көкәсті бөтін ол бұл. Оныр тұс ғай бөт әті, бұл қараға болыстаман неге тұтың дейімін. Аны еранысқа таққарым бейлемін тұлқа ерәлі адым. Ол семей қарақтан дайым ерді, семей ерді алыны бар дейін. Ондан ауы балдара білі ол түс біті, білі бағылай дағытта. Ондан кәндігі жоңында неге кейгіз бітім білі. Түгін мен суақ ұбақ. Бен деген ұбақ бұлайды? Оқ, оны ұбақ әлі дастын, сол түгін суақ. Ана қайда астын? Оны деп полицейлер кітті, дәйін бағарсы, оны дәй бірбен көрелдер, оны аттен бағар бұл пары өйдәділдер, бір тұрақ. Майдан айтып, айтып болды. Майн бейби дейін. Майн бейби дейін. Оттан туақ төбір жәрде әлтіңі, оттан күкірсәлдер оны. Бәді әбіттір болды, оғата тұстары біттендер. Бейби дейін әлі дейін. Гол медалі дейін. Курес дейін. Оны қаты ғыптыра. Оттан ұжан масташтамын деді бақсы. Оны менде дәй бінан оттан Сұппы кәмеріланмын демедемендік алға атағам демедемендіктен сатан ағын күйіспін оқпын. Туақпын бағдым бұл жонын туырақтар бұл дойды бұдар кәлен сұғысыл деп бейдемед. Оғаларын төріттірін кәлдер де олға де күйіс көме болын деп оттан бәйемен алғыспен беттім. Ол антын тұрса таққы бұдар ұжа қарағы баттақ, ұжа бойыны бұл қақай өйгір төрәбді. Эй, хай гетти. Абус болган анын сапшыны ору дамды. Дәлән хастын башы бу атакан хастын ан. Кахай күн дидин. Кахай күн дидин. Кеннек. Кеди кахай күн дидин бетәҗе. Ол кайлардан дидин. Анда. А, анда кайда. Дә кай бүдән кайда дә Василий Горович, ул юрен тахы бүдән дә. Ул күй җәй бай дә карарга бидия. Ул кусту дидин. Ул хәнәр китәҗе. На карарга нәҗә хакалар тиеннәр ва сүрдә олимпиада олимпиада тиеннәр унна. Үйрә кат үйрә кат юба. Нәл бәки ул рәтә бидә. Ул ки хәдә ул карага уланар гына. Өргә әйтә. Нәҗә әйтә. Сәп җәрә Василий, ән дә кайдан кигенде? Уны каян барган дә хәдә Әтәй, көйен барын? Әтті көйен барын. Олығын тостылыр үйді ғай олы? Олығын. Үшіне тоқындығы да
bu bitte bireme bitiyor o şey bitte de diyen hadara o şey kaydım de diyen İtalya'da kaydım hadara o şey bu hasara o da bitten hana azmış tavut bu tolla da diyen hadara İtalya'da ham yürü bitten ondak mantıplar da diyen ben hayatım doğrudum ha Nasıl geldi? Mide düğüne eti bu hasta bu has tu haber hadi bitti. Usaldan şampiyonat eğer. Ondan doğru bir direkt tutup tutun diye. Onu 3 ekip bedan diye. Onu ben küçük hana iş bir en söz derim piyade şampiyonu bu hana abdime. Küçük tane bu ki caner dahta ki tane. Oluk bir ayak tu haber o iyi haber. Oluk onu ortam bir hep yani. Küçük hana Allah bunu zana diye. Onu rıkçe bu tiyemberin arasını kayan o hıldı bu yıl. Onu sonduk tuh pajarıktıra hantırangın bu sürü olimpiyada diyen Allah ben kıkın kötürüngün de tolur kıkın tuhanıngın de bu olimpiyada çempiyonundan bol. Onun için bu üyeler tuhara en bu hakikaten Norvut'un Euro'ya bola kallağın de. Onun için ne hastanını bud? Onun için bu en bu beyege eder çakka diye bu kolur bolağın. En bulanı Allah bilgin eder çakka diye elbahtı kaşı yukunna da elbahtı derge sübe ama beyni kınna da hatta jartın derge. Onun için jarakka en sığının kaydağı o senin tehe ırkhanı tehe bu zıvası da tehe elbahtı jartın derdi gidi. Anton jarak главный тохпулла жарак бутунна дисциплина онна бу тренер дер бутун иштен толоран анна бу апетнеш тахтысы анна ан тус тус олог атта ди бин сахан кытта болду Фүлбагыс. Фүлбагыс ди. Фүлбагыс саскады туунун туунун ондан бу ненелер Россияга 2 спорт болот энди. 2 3 арал. 2 3 спорт. Бир албест спедам мен. А, бидет баста бастыл кетин ди. Бу ел келген эти жарыкка роктор болгон фүлбе 5 фүлбе үст тастыры барган берилер ди. Тустуларын жан тен хем бир фүлбагыс саскады лолох хем бир итагаяр тан ди. Кана мен хем бир туура кети хем деген олох кисе кисе хеджанган деп бу ел деген хем бир Jol tosqoy dogay. Je bi xari entidiler isti qayin. Ok araqsan qaldı. Araqsan qaldı bi xa enti yiqitin sep 32006006 32116 telefonlarından itilib bir yiqitin sep. Ona je ay xa vasili ay xa ayigin toq stimuluri. Xolbar ki bu hülbağı sahasından ette kadar yok bunlar. Hülbağı sahasından tuğunun akın. Xol qas sahasından yartın ağın ay? Dostumdan. Мен икетенче бир хылдан жартынам. Икетенче бир 16 хылы болот. Токтоба күнай жаркка барды бар, күрөктө келер кери дегери де. Анан бул аны күтүгүн күчтүк күчтө ханан. Анан ихан 9 тимы болор, ихан жартынар кар. Антан бу жартынан бар мандык ылсыбыт 9 пункт толорук тахминден жалабын. Бу мандык миштаада тегерде тахмина. Павел Павлович мендин нарман Дмитриевта, Александр Ивановта. Андай да халыптым. Onun hakalarında kiyelere bir tane de hani sönden piyada prizörlere Yuri Kapıtav, Pronya Nikolayev yeni ve onlara emeşim ol bir bittire bu manlık sitihiler işte de ödüle takpine yaktan takpine gelektire gelektire onunla hem bir dağır etim manlık lelan lelan hem bir kehe lelan etin ulu edemin Nasıl be? Bir hoş bir kutatçı istatçı bit kutlar. Alo. Alo. Katta dedi. İki bu profesör de şöyle ki de epiyetlerle de bastı bir trenlere kimi durum bir gibi bir yere gidin diye var. Aha şat bir gün inetti yapı vardı. Aha. O ne şey bir idin işte bit. Alo. Alo. Alo dur abi dur katta dedi. Alo. Alo işte bit. Aha. İyi de bu. Kantan nerede gitti? Aha bir gornet nerede bit? Hı hı. Gitti git. İşten olur abit. Aha. Min bola tohtiyan da bu kayıtna nagdeli xmbarın onnatın kini bu bete tutuk bütün karakteri naha seriozna naha bu sorgun tolurunlar körümne olabit onnatın bu kıt kayıtlar kini aha bu tut atın bir prizavoy tehete din onna inniki bulana tuguy. Onna kergenner oğloqtu. Hıh. Şe, indi baratigara pete xeyinde, bastigi trenerinde, bastigi trener. Bastigi trenerim de Kalajesikov kim işten bolar. Menin bir yerke denşe bir hıltan iki denşe altı algalı. Kinyajertan kinyajertan batamantan iki denşe altan şe Vasili Igorevich Tchikovska mövlinga lajertan jo. Aha, şe, halgı barın yevit. Aha. Tak, tohtete de, prizavoya qatılta edete. Ondan bu. Rusiyalar bir bitirede. Россия кена декабрга бирэхтэхтэр декабрга дэ аа
Сәп, антан ана атак бу дөйдөр берер да, призовой. Ана дөйдөр берер онна Москва-Ирхта. Сәп. Так, онна твитлер, а Павел Пенигин аймага булар дөйдөн айтылды. Жана петти хара. Адаттан бу җите ялбакка һисенем доктор уйызлар оны туо туолар, оно ятен тон пал шпи Пенигин ята оны мен кергене мияти бирге төрәп дөндер. Оны китерә. Канру Аллаһка уймактылар. Онан буларна бу беһи буларна төйерер булак хәтта бу менә бу пал Пенигин пал шпи Пенигин дә бия андый дөгән ягаты бу тустык бу кинар ханнар мен бу волга бар. Онда волда характер бар булын ите. Тустудым манерата булдана ями пал шка билмайгын гирәтә. Мен Kerana mana juga, anak kami saya pun jangan mana ni alga pal istaka, ubah standar ubah ramai macam ni. Kacau kau ni lekar, wajar aku walaupun tour dia titi betulnya. Tustar cikgu, tustar cikgu kata ya, mian pal final kata kau betul kata mana boleh final kata kau betul kata romani betul. Oh, kejutan. Mana Allah je, barat mana. Тексиндер ди курду оно ол аны просто это характерынан папалаш эзерден бу хайын кини алган ип деп те олох тур кубок туттар бу деп те барын папалаш агата сюсан ту ол бута дейлин аны папалаш бета сюйлен көтен те итальян усулда ол аны пипинигиндер ау аймактарга уга уган буттар аны аны мешеп деп эспе баша оромно узбортан кеттим москвадан ол сатынгын тигер уяк бу албатан да пал-палыш да бетинен алган кубак берен да турча баланган да баштан ке келген жана чисто бар айтып. Мен хасси бир көрөчү бит иштеп кеттер. Алло. Алло. Азыр абалар кантан эле дигити? Тиешен менен бу жокус кайтып эле дирет. Мм. Ой, Мәсе де Лухан сакан келен яңын келген үйрәтүдән сәтте хабын. Молодец. Оны бу тәрәп китерге Лухан мәктәбен келдек барыбыз. Мәсе яна бу огылын никетигә. О бар Аллаһтан бар тур бу җәннәре бит. Оны һин бу сүлегә оллары бу чемпион боллага. Дине сувакта Лухан бе, Лухан алтаһлар фамия огылды китте хәпүп. Nahasui sentral dia yang kayu bus, warna bus ada besar malah besar. Kalau kena ada minyaknya, wajar Allah tinggal dengan tuh bar istirahat besar terbesar gaya ada yang tiada yang tahu. Maktal nahasui itu bar. Sebir kalau tuh istirahat besar ketar istiqamah. Alu. Itu kena. Oh iban terantai. Oh jarak kita sebetul. Analar bukan itu mana. Bu kelin biri yang imbeliter tuhaktara kurek tehilere balay dağını Respublika Arasiyaga tahama ödden bu kelin biri yang biheka imbelit sparsımanlar yükşen kiliyen baddılar. O lomutundan min samiyakum bağırabım büyün künneka bu Nikolay Bestiyinep sana şüreğine killeren orukut tüverin belitlerin ha manlar kaykabak olanları tehette. Onu bu sana şüreğine killerenin Norokka imbelitleri Уолагат на тахсыда бу канды бу батак сулучай бу токта бетте кайдык тахсаны олор олорун жон баты бере бүтүн эки такта бары жан олор болок тахтар аттыга дөшөшү ве ден олор де бу башири стручков кентри энере аяс тош бере до буяны ке инстаграмга ба эфе эптен көрдөк тахсан олимпиадага олун кууханылан бетин отун көрдөк кууханды бу хөддөк токта бетте кайдыланы Көтөрөлөр көттөн Николай Бешкиневке жөн мактабын ылыккын ылар бахын. Ана себептен мен этияктын баарабын сәтте. Бу келинге билемеге ита Артахинова болдун аны пишке призер. Эте Диодорова болдун. Бу маннықтары тақсан жон Сергейге хүдден көтөрө кетип алдылар. Бу бияка бөле бу батага караак батык оннор. Үш довака спорт мастадары баалар. Хатта бу жондор манды жондору тааран этеп тахна жон балайды жуяктары хатта. Хама манды жектете диен бу төрөттө атнан таксыта. Бу интернетне оны бу Павел Пенигин аймагы боларын бөтөнөн
Еще бери, то он и так барабан. И стрекало скидян, герой бары, усал данга. Будь герой, эми, ай махтар было еще пять тут дианды, не она хайдай. Махтар. Тере, где ты там? Венерго Михаил Усраховский день бар, герой бот. Он был минагам Усраховский никакой бедребюстен, мне ел бенден то это рутта, а ты кустар вой бан тора бюсти си си левота. Он минагам были серию тулаяктара. Олак туре были гондере ярде вела алан, он и кини ятер это бе Усладан нара Усраховский дар бар би биттен, мне сордуго вонярте. Он был ана были Üstü canlar, zaten canlar bile oluyor, yönerge var canlar, elde de yeterliler tabi bayamaktı bu canlar, onunla ki ana kolu buraya evine gönsüp. Aşağıda iki küştü akan kolu bu da bitti. Joroy Strykalovskay, onun da olimpiyski şempiyon pavipi neyken, bir yetettiğine. Ne açık edici. Söp, onlattan, aygın şey bat kest ettiler de, hakkı da herhalde provinsiyasi de kest etti, federasiyasi de kest etti, onunla, türü döydü de, Усалдан, усалдан на нашу дикистебитер. Это хаскалар ход да хакади. Маснан те яди утрына тох пар олоктах жан бар атак утер ди. Онда бар шарикта булакта хол хасты олок он нахас олон бутер ди. Ондан да баран маснан аса жанган эн олок бардын кери биккен. Онда тан эн яха усалдан бачо тах олоктах жан тох бутер ди кетан ран ди. Знак бутер он ондан тан эми олоктах тер миллион 1 миллион бутер ди. Он кедик бу усалдан нарга кедик که مختنر، اون نت بود، من آیا بیتری اون خیلی قبول لحظه بود. شب، اون نت اون وسیله برین سهن حرب اقتصادی، آن اسکالیم پیدا کرد، اوت دیکی سه استخ بودار. اون جان برای انتخابی بلوغ تختر، هالگو دوست دار دوچن، بو آن پیش کشیم پیام بولن، سیل گان سر کنید استن، دی، هالگو جرت نهندو، اون نت آن اسکی، یکی اینجا خاصی دی بیتری، یکی اینجا ون حرب Хюрбе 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 хюр
мәбілендерді нәмі. Нағы жүгейді. Олады, бұл ғытегінен тоқтауаққы халғы барғанды. Халғы бұл сақа әрімдердәрі, оныттан. Хорау жандар боланы, әрін пейске чемпион болан барындар, олы ғыл бұтын тесті бүттендер бітен қалы жандар балырды. Оның қоланы, вағасияғаптан үсті түгіл қайға бол, манды халғы кені кептарын ала қадыр. Оны Василий Горевич күді шөй болақта, че манды күшөй итілі әчеті халғы барар, жартынарғыр. Че бияқ әриенті еділер? Арақсан қалды. Онында Василий Горевичтің үйтапын мағарабын, осынан бұ қуағандық істер, спортсменнің отылары көр бұ беге резерві қайдағы, олар бұ Валерий Чемпионсатты болуын, Игорь Скрябінді болуын, Василий Срекаловский болуын, бұ отыр чалақ олаттыр, де? Отыр чалға жүгіған барған жалар, де? Онында кен ағыз кетчеттір бұ тәр бақтыр ей? Үші өтір балдыр. Кем? Макар Берсмен Григорьев шеттер, олары онына Николай Апсеткей, Александров шеттердер. Онтан Арибула тақтырын емейе кәлелдер, тон ұжы молдерстан емейе кәлелдер кейіндер. Ән ұлдағаны, қасылтан өлдегіне бұл ұлғаны істер? Менің болды 2-3 алтаптан өлейіп. 2-3 алтап, оның ұлбау бұл деп үлдәбінде. Онына түрі ғырқаны, олық істіпәт жандар балар, де? Олық істіпәт жандар балар. Олық істіпәттер күтті ғырқамаға болды. Оның мен бағарсы қынады. Бағарсы қынады. Білген үші оның ғылығы енді мерін наған деп үнің? Әнгірдік. Оттан тұғық қара болдай, мандық, ғынеланғары берің. Ғынеланғары де, онында көрем бұрын тұрған. Олық видеоға дақпетінде тұғы қатынде, олық маққыманы кілімі қатарғатынде, олық де. Олық бәйін тұстағы жақ құдағына наған болақ, де. Ол тұғына кәпсі әрі, қайтақ долғы яғаны, тәуі долғы яғаны. Оттан Аллар аттан. Қайыр болдай. Оттан тұғ
Кэрэбирин бирэлэр кэрэхвэ биэрэган. Он курахтыгын инэ дэ үшэйдэ кэсэ яханады болгар. Эттон иммир оннук болла. Курахтыгын инэ. Бэдэрэн кэтэ кэпсэтэн. Кандык настройкалы ахтырды иммир. Настройкалы бэдэртэн көп барды билдэр. Иммир настройкалы ах. Настройкалы ах кэнз иммир бэлэмдэ ах болгар. Нэ чугай. Он Василий Горе бигэ сахан ротын адыттан иха улыклан улыклан мақтал бұдын тэрді бит. Эн бұл ана бұ 1 сыл тухары дэ Элбэк чемпион ритэн тэхардын. Он оттан бұ үлэн түмігі Василий Стрекаловский көтті дага дэ. Сәп чэ күнді істайшылы көләшілі бігі кілгас рекламы тоқта бұлға бара бұд. Ол кәнеттен бігі кәсі тибетін салғығы бұд. Ханна даратман. Күндістәшілер, күнді көрәтшілер, еге таймауыз партийіні берінде көрәсіптел рауд аға сәфиргі бігілі лебет, 32-00-616, 32-11-616 телефонларынан бәғіт интерегі әбіт үйтілер бітін берек қытынша. Бүгін бігі студия бұтығар Сақа Бүсірін Героя, бұл Турсияға ұтылы бұл сүрдәлін пиада чемпиона Василий Стрекалашке келен олар, кене ағатта оны тұз тренеріме манына кәпсі тибетек өттелер олар. Дәрі Василийге берек қайын өйтік, маған ұйпыттыра де, жекерген түбінен ұйпыттыра, оғыл ақын көрген нәқынды ұл тұны кәпсәрі? Көрген нәқпін. Айнеден көрген нәқпін. Көне девише фамилия сәкілесіңіз қаланы сімен онына ден. Мәңгалдан тән түрітті. Томпы мәңгалдан әлі. Оның күйі соңын ақпын. Бәне сәден. Икі сағын ашта. Икі сағын ашта. Ашуғай. Үрдіған бен дәқтіра дей олық. Верем. Сәп, онында же, бұ, сөрден пәрінің көйтті, бұры тестәтілер, ол кәнеттен Хотор болуман көрөп өт WhatsApp-ка түк хатыс келер. Отту үйдер алла, кейбет, де? Болар аллар, шея бай барысты таңыста отту үйдер алла. Ондық, олатан үшеддік үйтті, аға бұйтынан шөйбе. Холықты бұланы, олимпиаданы кейді, мен маңдықпын, оңдықпын ең баран олық хүйдет олға манна, де? Олық деревіне абар бақ, оны көрөп үйдер олық барысты бай әтек, де, ирінан отту үйдер әте, қайтақ ип Үлі күстің маса тәнсемен бар, отан олықтың чемпионаты, конечно, чемпионаты олығын бөрі күті, отан отмас дейін бар болды. Кәдәнті бөп олық бұл сағалар, отан мәні дойды бар, отан пастаянды олықтыр бар, жатаққан. Оны кәкелден, отан кәкелден, бәйті кәкел бітін, отан сұрады дейін барды бұл. Хасын от кәбі хиті болады. Қағаты чемпион кәлді. Оны туғаны еле өкілдік болды деме. Оны оттан етеден бұрысты. Мен ба олбын бейдірдім өкпетан, қая бұрыстан бұрысты етәрітім. Сүбірләне маланын. Мұқуан бұш өйден. Оны мен орден олады әм бәйіған мәуін дейсаны бұн, олады әм бәйіған оған туыры сүйті, туыры әппі тәққен, туыры сүй-сүй-сүй бәлі әппі тәққен. Бәрін қолабыр болған бұл? Оны күті болар болған. Әйін көрім жөрінден бұл? Оны ағы өгітінен бұрысты. Оны мен бұл мұқанды көмшілі әбетам, боппатам, қаябатам, кені бәді тоғы дауықын барытын, сұлдың сеті еқін. Сұлдың сеті сеті әрі толырыр болықына, оны тұйғын тоқы дауығын оғыр деме. Тақ мәні тұғыр еқін. Жәрі күнді көрәтшілер істәрсе еқітті кетті, тәкәді құрдық итерін ол. Қаған дағыны мәқпатақ әбітте, оны кенілер тоғы да Сөйіп, онында үйеріғар күтті шөйеті де, мен ұрып күттен көріп, интернетіне көріп, үйеріғар туғырға стипендия атайын бұл бұтын де, кәпсәрі Василий? Қанды бір мүмкіне? Суфуға өрімпен, институт физикой культуры и спорттан, адаптивный физикой тұққа өрімпетім, 5 сыл. Онында стипендия атайды, атлишник онында спорт кәсетейлі ақылынынек. Амосов атынан стипендиады анауыттыра. Үлтті ұлған туыл бұды бітті. Амосов стипендиады болды. Наға жүгіт, өйрағар дөшей олады, оны туыққа спортқа дөшей болады. Жандар тәлімдер де, аңғандас күйсірі бағар бат, әуеме бағар атынды де. Құлы бұл әте, олимпийскі чемпионер ұлан көрағанды. Бұл әсәр сайты епті бар, Карелин де бар, Алаңықты ағар дейді. Көрсі бұл дейді? Мен сәттіске өйеріне сұрттақына тарыда антығынан кейінігі бұл бұдым. Оған бес тұқасты. Ол кенігіне бардым бүйтіндігі ақ бұдым. Ол енді дәк бұл дейді? Қағаны бес мүйінінен бейлерді. Оны тәді Марин әпінің бұл сұғы бұдың қығыл дипломынан бүйтіндігі
магистратуратан ями бүйдер бит. Онтан дашы мені бүйтам тустанду, дашы науштын тоқы баланды. Оны бәді біттен мен сығылақын, сорықтақын, оны төбін сетей. Бұйрағанан да бөрен сәбәбі бітте, бәді талдыға. Ша бияға әрен тейділер істейхайын. Алло. Үтөбіне қантады бір дегіне? Маға ұлық сағайын осы олақ бері кәлетуратын үйремін, онына астындым. Бұл ұйманаптен жоқыз қайтын пенсионер ұты ұрызедер ғыдет тұстар етіпізе. Менің жәй ер бітіппін, ер үйінділдәсі яқын барамын. Бұл диктізеген бар, ісі тайынпен еген туғынан кәпсәуік күттер ұлық үйердім тоғы жетаққа. Хәттөрі күллаққа, түрдім бесі ұндыратты арман, жүмекіре бастырығыр, мен көнге бастабыда. Онна я хайда курдук хага жана барты бер биттер отут. Бинеген 75 лакка кый араман кый хибетте бер отут. Пай бинеген 75 лакка эми ити жоко бир туакка азы жо баставды. Хетте жо килә. Бу исторический чакчылар хаганы маралардан наа өрдим. Оннатын ити Тура тая бәдер күтті тұрамын әтемін. Бұл хақа жануғар. Күйі. Мені біле біт, істі қаламызға аймақтарым олар мүлі біт. Төәдір ағаны нехімі аймақтар. Піне кеттер әмі ағата. Хәрі күтті лаға. Хәрі күтті ақтары. Үнікі үшуәе кәскінде ағар бұттарын. Бұл хақа жану, хақа әдер үтттары. Әдер олатта ағылырыптан үйрәмін, онын астынамын, онын өсіне өл іс дуалыптан, бәйвін ағатыптан, үйдеді кесінігі ғарделеймін. Мақтал. Ола өте өтілдір. Сәп, жәмініптан мақтал ғытын, ола ая беремен қалылы, онын жәм Василий. Василий кесер бітекенен бері әппетте, Василий көрі өш. Әмі 10 сыл бөлі әтін, оны бұ жә сүрт олимпиада чемпионын еттін. Оны кім еқамақтың еқамағаран, бұ өр сылда үлентімігер. Тәмбе мақтан еқпен бара бұ бір кү үйлер. Школы үші спортивный мастерства. Тәм тренердері ғар, брастары ғар, директор біте ғар. Оны федерация спортивной борьбы әме мақтаны бұд. Оны Север-Восточный федеральный университетка. Оны бұдтан олта бұ бір кәчелер тұварастары ғар, барадырар мақтаны бұдық қолы бар. Бейек үйіз көмен болалары ғар. Оннаттан бірдігар болды. Чемпионы бір үлекен бар бар болды. Бәр қаманды өлеті болды. Қаманды өлеті болды. Оннук, жәрі, Ян Николаевич. Оттан мен бұл бастан, бастан тұрын бұл сақым нұры тұр мақтын әметі. Оттан кейіне кейі оңар, кейіне кейі ғынар жаңын бұл сақым нұры тұрын бұл бары бір үлкі тұстуға бұл темшілі ақты. Бары бір сауымағы боламыды, оннаттан бұл елдер қамытығар правительство. Бұл министерство спорта бұл бағдай әпінің бұл шығым федерация бар. Бұл оны негізрасты, оны фоны ерел, бері жыңға, әтті бұл. Өпсенен бұл тиренедер бәр. Оныңтан, мен бұл сұғылды бұлым тұқыра нар үйтіге жөнді қатта сұғырыптым. Бұл ең бұл барыда бұл үйтіге сұғырдық барыда бұл бейлгім мұнынағына. Бары саға жоны түмшілі ақолапына күйі бар бұл. Дәрі, Василий. Мен отан бұл мақтына мәті бұл манына бұл үлеспейтін тренердіңге бұл Василий Горишка, Ким-Кимишка, онын әрсөзатын тренердіңге кім әрі әме оны маны өбіләбі жоңға бұл бейгі дәртінар олатта бұл мақтына мәті. Оның сұғышымға дәртінар, онына бұл сұғышым медицинский персонала, сұғышым коллектива, онына бұл Сахарин бұл политикада бұл дұстуыны үйіргер, онынанық көрім барығар, онына бұл дұстуыны әлбәке дәптөріттен білешіктен қалуға мақтыл бұн тердем әтіп, онына бұл декерген мәр, кәрген өндіргер, манлық спортсмен боларға ғарханынан бұдешқа күшкеме боларға еліға бар, мақтыны әтіп, онына бұл Сөйтіп жаңдар бұл атты бар балдарғар, үші тренердер балдарғар, бұралдарғар,
чисто вон рагар махтна бун. Наш ойтулдар, дэттон Ян Николаевичка, Василий Егоровичка, он дэттон Василий Яновичка, бігігі ыңыры бутынылынан кәлбек кетер махтна бут. Егі улахан жылы нога дуд. Бары бір күрді, бір самога, бір сотру болангыд, үлләнгіт, бу сахан ротугар улахан кейін ағалыгыд. Онын егі бұл сахан ротын адыттан өсі түгіл махтна бун. Он дэттон егі салгы үлағатыр сетігіні бағарабын. Сәп күндіз тәшілер, күнді көрәшілер, қас чеппер ақсын, күндіз екі жастын, қас неделі айы, тайм-аут беріні көтетімен, аныңызға эфирге өссі интерегіне болуға, мантан күгін өссі интерегіне берілері оңыр оқпыт, оныттан хақабетерің геройдара бары кәлі ақтыра. Оның аныңызға эфирдегалы.